Кӑҫал республикӑра 300 ытла пушар тухнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтартупа танлаштарсан 34% ытларах ҫулӑм алхаснӑ. Ҫуркунне ку ыйту тата ҫивӗчленет. Ҫӳп-ҫап е типӗ курӑк ҫунтарни нумай чухне инкек патне илсе ҫитерет. Ку эрне пуҫламӑшӗнче республикӑра 5 районта тата тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта хӗрлӗ автан ташша янӑ. Вунӑ тӗслӗхре пушар типӗ курӑк ҫунтарнипе вӑй илнӗ. Иртнӗ талӑкра ҫеҫ Чӑваш Енре тата 5 вырӑнта ҫак тӗслӗхпех вут-ҫулӑм алхаснӑ. Хальхинче Красноармейски, Улатӑр, Пӑрачкав, Муркаш районӗсене инкек ҫитнӗ. 800 тӑваткал метр лаптӑк ҫинче пушар тухнӑ. Пӗлтӗр пулсассӑн ҫак ҫуркуннехи вӑхӑтра 49 тӗслӗх ун пекки пулнӑ курӑк ҫунтарни. 25 гектар ҫинче вӑл пулса иртнӗ. Кӑҫал паянхи куна пӗтӗмпе пулнӑ 25 тӗслӗх курӑксем ҫунтарни. 500 гектар ытла ҫинче ҫак пӗлтӗрхи курӑк ҫулҫӑсем ҫуннӑ. Ку питӗ хӑрушӑ япала. Уйрӑмах Улатӑр, Пӑрачка районӗсенче кун пек япаласем ирттереҫҫӗ. Тасату тирпейлӳ ӗҫӗсем пуҫланнӑ ҫеҫ-ха. Апла пулсан ку кӑтарту тата та ӳсме пултарать. Ҫывӑх вӑхӑтра республикӑра пушара хирӗҫ ятарлӑ режим пуҫланмалла. Ҫак пушар режимне кӗртсессӗн 30 апрелӗнче уйрӑм ҫынсене штрафлама пулать 5000 таран, должноҫри ҫынсене 50 000 таран, енчен те организацисене 500 пинтен пуҫласа 1 миллион таран укҫа тӳлеме пултаратпӑр. Хальлӗхе унашкал тӗслӗхсем пулман паллах, анчах та хӑрушлӑх питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен пулсассӑн ытти ҫулсенче ҫак кивӗ курӑксене ҫунтарнӑ самантра ҫурт-йӗрсем ҫине, хуралтӑсем ҫине куҫса кайни тӗслӗхсем те пулнӑ. Элӗк районӗнче каласассӑн 3-4 ҫул каялла пӗр хӗрарӑм, ватӑ хӗрарӑм ӗнтӗ, инвалид пулнӑ, хӑйӗн ҫуртӗнче ҫунсах кайнӑ. Яваплисем шӑрпӑк чӗртсе ҫӳп-ҫап ҫунтарма тытӑниччен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине палӑртаҫҫӗ. Кӑвайт чӗртекен вырӑн йӗри-тавра кӗреҫепе чавса тухмалла. Юнашарах витресемпе шыв тытмалла. Мӗн ҫунса пӗтичченех сыхласа тӑмалла. Ҫаксене пурнӑҫласан куҫҫуль юхтармалла пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.